สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องสมดุลเคมีครับก่อนที่ผมจะอธิบายเรื่องของสมดุลเคมีผมขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มของผมก่อนนะครับสมาชิกของผมประกอบไปด้วยนายการเตชะพิทักษ์ม5/5เลขที่2นายทัศธรรมปวิดาภาม5/5เลขที่31และนายภาวัชทัพพิมานม5/5เลขที่35ครับความหมายและประเภทของสมดุลเคมีก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อหาผมขอให้ทุกคนได้ดูคลิปวิดีโอที่ผมจัดเตรียมมาให้ก่อนนะครับ Hey, it's Professor Dave. Let's look at chemical equilibrium. He knows a lot about the science stuff. Professor Dave explains. Sometimes chemical reactions are not unidirectional, they are reversible. The reactants create the products, which then go right back and create reactants. This means there is both a forward and a reverse reaction. When the rates of the forward and reverse reactions are the same, this system is at dynamic equilibrium. Chemistry is happening, but because the reactions are happening at the same rate, there doesn't appear to be any activity. There is a balance. We learned how to use stoichiometry to discuss limiting reagents and how much of the products to expect. But these were for unidirectional reactions where we assume that all the reactants make products and then the reaction is over. With equilibria, it's a little more complicated to calculate what the concentrations of each substance will be at equilibrium. So we're going to have to do a little bit of math to be able to describe the system. For example, let's look at this equilibrium. Let's say we start with 1 mole of PCl5, allow the system to reach equilibrium, and then once at equilibrium, we measure that there are 0.135 moles of PCl3. So how much of the other two things are there? To answer this, we can make something called an ice box. These letters stand for initial, change, and equilibrium. We set them up like this. For initial, we put the initial amounts of each thing. We started with just 1 mole of reactant, so we put 1 there and zeros for the products, since there wasn't any of those at first. Then for the change, we don't know exactly how much the change was to get to equilibrium, so we call it X. For the reactant, we put negative X because it is being depleted. And in this case, all of the stoichiometric coefficients are 1, so as X moles of reactant are being depleted, X moles of each product are being formed. We would make these 2 or 3x as necessary if the coefficients were different. And for the products, X is positive because these are being formed. Then lastly, we add up the initial and the change to give the amounts present at equilibrium. For the reactant, this is 1 minus X, and for the products, it's simply X. We measured the final concentration of PCl3 as 0.135 moles, which here will correspond to X, and we therefore know all the other concentrations by plugging in X. Simple, no? Well, it can get trickier, as we will see. But first, let's learn about equilibrium expressions. Every equilibrium has an equilibrium constant, Kc. It will be given by the concentrations of the products, each raised to the power of their stoichiometric coefficients, over the concentration of the reactants, each raised to the power of their stoichiometric coefficients. This is called the equilibrium constant expression. One thing this constant tells us is whether the products or reactants are favored in the equilibrium. If Kc is much greater than 1, that means the numerator is bigger, so we are creating more products. If Kc is much less than 1, that means the denominator is bigger and we are creating more reactants. When we write this expression, we only take into account gases and aqueous species. Solids and pure liquids will not be included in the expression. For example, here, notice how carbon is not included in the expression, since it doesn't make sense to discuss a solid in terms of a concentration. Sometimes we may want to predict which way a mixture will go given some non-equilibrium quantities. To do this, we plug the non-equilibrium values into the Kc expression to calculate the reaction quotient Q.
If Kc is bigger than Q, Q is more on the reactant side, so it'll make more products to equilibrate. If Kc is smaller than Q, Q is more on the products side, so it'll make more reactants to equilibrate. When Kc equals Q, the system is at equilibrium. Let's try a more difficult icebox. Given the following information, calculate the equilibrium concentrations of each substance in terms of molarity. Remember that molarity is moles per liter. So we set up our icebox and calculate the concentration of our reactant. That'll be the initial value and 0 for the products. Now here, the change will be different for each substance because of the stoichiometry. For every 2 moles of reactant, we get 1 mole of each product, so we have to subtract 2x here and add x here. Then equilibrium is just the sum of initial and change. Plug them into the equilibrium expression and solve for x. Luckily, on the right, both the numerator and denominator are squared, so we can take the square root of both sides. If it wasn't this convenient, we may have had to use the quadratic equation. But as is, we can solve for x and use that to determine all the equilibrium concentrations. Let's check comprehension.ความหมายและประเภทของสมดุลเคมี ความหมายและประเภทของสมดุลเคมีคือสภาวะที่ความเข้มข้นของสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์ไม่เปลี่ยนแปลงอีกแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเราจะเรียกว่าปฏิกิริยาเคมีนั้นอยู่ในสมดุล equilibrium กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์3รูปแบบคือการเปลี่ยนแปลงสถานะการละลายและการเกิดปฏิกิริยาเคมีจำแนกเป็น2ลักษณะได้แก่ 1. การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทางเดียวไม่ย้อนกลับหมายถึงเมื่อสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปอีกสิ่งหนึ่งแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนกลับมาสู่ภาวะเดิมได้โดยทันทีเช่นการเผาไหม้ของสิ่งต่างๆเราไม่สามารถทำให้สิ่งที่เกิดจากการเผาไหม้เปลี่ยนกลับไปเป็นสารเดิมเหมือนก่อนการเผาไหม้ได้อีกการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้ไม่มีภาวะสมดุล 2. การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือย้อนกลับได้มีลักษณะที่สำคัญคือเมื่อสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปเป็นสิ่งใหม่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นสิ่งเดิมได้ทันทีการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้จะเกิดภาวะสมดุลขึ้นได้เช่นการผลิตก๊าซแอมโมเนียมจากปฏิกิริยาระหว่างก๊าซไฮโดรเจนกับก๊าซไนโตรเจนคุณสมบัติของสมดุลระบบคงที่ 1. ปริมาณสารทุกสารในระบบคงที่ 2. อุณหภูมิคงที่เสมอ 3. ถ้ามีความเป็นกรดเบสมาเกี่ยวข้องปริมาณ H บวกและ OH ลบจะคงที่เสมอ 4. กรณีที่สารมีสีเมื่อระบบเข้าสู่สภาวะสมดุลสามารถสังเกตได้จากสีของสารจะคงที่คุณสมบัติของสมดุลเคมี 1. ต้องเกิดในระบบปิด 2. เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ 3. ที่สภาวะสมดุลอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าจะเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาผันกลับ 4. มีสารตั้งต้นเหลืออยู่ทุกสารในระบบ 5. สมบัติของระบบจะคงที่และต่อไปจะเป็นคลิปการทดลองเรื่องสมดุลเคมีหรือ equilibrium chemistry ครับเชิญชมเลยครับ ค
ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ